Takulandirani pano pa Malo YouTube page. Dzina langa ndine Irene Moyo. Momwe takhala tikuti kankhani kozembetsa anthu kam'Malawi muno kakuchulukira, kapezera kuti kwa masiku 3 apitawa kumchinji kwasowa ndithu anthu ambiri oti akumazembetsedwa ndi anthu kumapita ku Zambia, ena amapitisa ku Mozambiki kuti anadzikagwira ntchito mmene ku ma estate afodya. Dzanadzanali anthu 11 apulumutsidwa, ena amatengera ku Mozambiki, ena amatengera ku Zambia kuti ndithu akagwire ntchito kumene koko zokhuzana ndi kafodya, ena adzikalima ma estate mwina ndi mwinamo. Kumalawi kunoku sizimene kuti zichitidwa ngati zimenezi, kukhala ngatinso tikupanganso ngati nthawi yakale ija atsamunda ija, zobweranso ngati zobwerera mbuyo, pomwe izi si zinthu zoyenererayi. Kumchinji kundedzachulukira kwambiri oti mpaka na apolisi achitonena kuti chiwerengero cha anthu amene azembetsedwa chafika 72. Ana akuluakulu 72, ana apezeka kuti 23 amene akuzani akusowa. Akankachitatu kukapanga anthu complain za nkhani ngati imene iyi, oti makesi achitofika mpaka na 15, anthu kuno makadandaula kuna kuti anthu akuzembetsedwa kwambiri ku Zambia, ku Mchinji, apita ku Zambia, ena apita ku Mozambique. Kodi Amalawi, tikamati kugwira anzathu kukagulitsa chimakhala chili chani? Kugwira anzathu ukapeza tikugwira mwana wa m'bale wako kumtenga nkamgulitsa, ulofuna ndalama ako abale, ukapeza tikutenga mwana wako, mwana wa m'bale wako ukagulitsa kuti upeze ndalama, kodi ndalama zoyoka madya uzidya mwamtendere? Anthu amene kukazembetsa ino kukapitisa maiko ena ngati Mozambiki, umadziwa kuti timadziwa kuti kale noti ku Mozambiki ku kanchitidwe kophanaphana akunde kalipo ndithu. Ndiye utenge anzako kunoku, mwana wa anzako mutenge kuno kuyenera ku Mozambiki kukamgulitsa, chomwe akampanga kumene kwe sikutani, sikudziwa. Mwina anthu aja akunamiza zonoti munthu uyuyu ndifuna tikatani, tikamuyike mumunda kapena apo ayi azikagwira ntchito ya nyumba, sikudziwa kuti anthu akapangadi zimenezozo. Mwina akamupha munthu kuti akatenge dziwalo, akagulitse dziwalo zake, iwe ukatengadi mwana uja ukamgulitsa. Ndi Amalawiso ena kutengeka kuno ndi ndalama unoti ayi mupite kwakuti ntchito zikupezeka, sinangapova kuti ntchito kumalawi kuno zikusowa, ayi ntchito zikupezeka, tikumanyamukadi ndi anthu aja osadziona kuti anthu aja ali nafe chiwembu. Kunyamuka pamene paja tikupita maiko ngati amenewo, kapeza kumene kuja tikulandira nkhanza, mapeto ake mja pamalo mapeza kuti tikuwayimbiranso boma lathu la Malawi unoti ayi bwerani muzatitenge, tikuvutika kuno. Tayiwala zoti anthu ife timanyamuka tokha opanda chilolezo chathu cha boma unoti tinyamuke tipite kumeneko, tuze tikungonyamuka. Ndi pamawa boma likamapanda kuthandiza, amapeza kuti Amalawi ife tomwefe tikumadandaula kuti ayi boma lisutithandiza, kaya president amene ali pano sakutithandiza, pomwe si zinthu zoyenerera ayi. Munthu akabwera ayi tiye tikagwireni ntchito, fufuzani bwinobwino kuti ntchito imene ndifuna ndikagwireyi ndi ntchito yanji, munthu amene ndikukampezani ndi munthu wanji, ndipange naye communicate kuno kuti boma lathu la Malawi livomekeze kuti munthu uyu akagwiradi ntchito kumenekoko. I remember nthawi inake kunabwera mnyamata kunyumba kwanga uzandifunsa niwa kuti ndifuna mutithandizeko, ndifuna njira ya mtown, ya mtown iwe njira ya mtown sikuidziwa? Ayi, ndimakhala ku Mchinji. Bwanji? Atayi ndapanga ndinanyamuka pano, ananditenga ankolanga, anzawo ankolanga ananditenga unoti ndikagwire ntchito kuti ndikagwire ntchito kudedza, kupeza kuti anditenga mai pachapa ndakafika mpaka na ku Mozambiki, kumene andisiya pakapa pakina yake ku Mozambikiko, kumene andisiya pakapa pakina yake unoti azandipeze pamene popo. Ndeine mantha ali mantha zoti dziko linokoyamba kupitapo, ndipeza kuti ndanyamuka ndekha nkwamba kuyenda wapansi. Nde just imagine munthu achoke kudedza azafike mulilongwe wapansi opandanso ndalama ina iliyonse, phone number yoti azibaleke alibe, mthandizekonso ndi 50 kwacha. Kuona Amalawi tuzipasa vuto tokha kukhulupirira munthu panopa, usamakhulupirira munthu, munthu ndi amene amakhala munthu mzako ndi amene amakhala oyipa. Chomwe adakampanga nyamata usitu kudziwa, kumalapiza kuti chisomo mwa Mulungu, chisomo cha Mulungu, nyamata uja ananyamuka kuyenda wapansi yekha, Mulungu kumusungirira choka kudetsa kuyenda wapansi kubwera pakafika ulilongwe kuno, ndikuyamba kufufuzafufuza azibale ake amene amadziwa mulilongwe muno, ndikuyena kupeza kuti wakanika, ndikunyamukano wapansiso kumabwerera kuti mabwerera kwawo kumchinji. Pawa adapita ku polisi anamuuzana kuti ayi ife ndimadziwa nthawi imene ija machuka nza ujeni zija zakwansundwe, ayi ife ayi akwansundwe ife ayi. Munthu uja anasowa ndithu kogona, anagona mpaka napatsa 100 kwacha kuti akangogona mu depot, fana ndalama nenso ndinalibe, akangogona mu depot kuti nayenso athandizike. Fanenso ndinalipa kumukhulupirira kuti munthu anali zona kapena mwina amanama. Fasi ndingangotenga munthu kudzankhazika mu nyumba mwanga, chinake chachitika zanenso nenso ndimafuna nditani, ndimube munthuyo. Nda Malawi, munthu akatiuza kuti pena pake pali ntchito, tiye tionetsetse, tifufuze kuti munthu yuyu akutifunira ntchitoyi kuti tikagwire dziko lina la eni yake, ntchito yake ndiyotani, and kodi chilolezo chomwe tikunyamuka nacho kunoku ndichoyenerera? Faina tamanguna mzani mapepala awa takupangitsirani, takupangitsa, tiye tikadusa mepaja, kapeza kuti mukadusa pesanga malo simunapiteko, akaona mzani mudusa ngati pa boda yeti mukadusa kuseri kwa boda komwe kunoti boda iyo anthu amajena polisi apa boda pa immigration amakanizo nokuti musaduse ngati umenewo, inu akakudusisani umene kweti mulayi tukagwira ntchito. Chimodzimodzinso enanso ku Tanzania ako amanyamuka kuchoka Malawi konkuno, nkhatabe anyamuka kupita tukagwira ntchito ku Tanzania, akabwera amene kuja ndi ma complaints ambirimbiri, ayi tikuvutika, kumakhala amatisunga ndi njala. Inosafufuza kayi bwanji Amalawi? Amalawi, tiyeni tichangamukeni. Zinthu pamene kuti tizifufuze nakuti kodi umene tikupitako tikakumana ndi zotani, makhala ndi cautious, mantha muzikhala nayo noti kumene tikupitako tikakumana ndi zotani. Kodi nzathu amene akutipezera ntchitoyi, iyeyo bwanji iye sananyamuke kukapeza ntchitoyo? Ntchito fine ya nyumba, it's fine kugwira ntchito ya nyumba, koma umaona kuti kodi ntchito imene ndikukagwirayi ndikathandizika nayo bwanji? And munthu amene ndikamugwira ntchitoyo akandithandiza bwanji? Kodi sakandipha? Ndizamapeza kuti anzathu ayi kwakuti ayimba foni ati Malawi waphedwa. Aphedwa chifukwa chani? Mfati sitimadziwa noti munthu umene tikamugwira ntchitoyo khalidwe lake ndi lotani, mtima wake ndi wotani. Fa anthu amakhala ankhanza ati kunja kusamangoonani, ndochepa amene amapeza anthu noti okhulupirika noti tikagwirira ntchito moyenerera. Peza noti amatenga ndi ana omwe, ana ang'onoang'ono, makanda, kumanyamula mupita nawo kuti mukagwira ntchito, mungotengeka ndi anthu noti sakuyenerera tukagwira ntchito. Kodi anawo atatawo ana aja akupherani inuyo, mwakhala ndi moyo, akupherani inuyo, mungabve bwanji mu mtimawo? Mugwiranso ntchitoyo? Amalawi, kuti tichangamukeni, usamangoti aliyense akabwera takupezani ntchito pakuti mwanyamuka. Makamaka sinanga pano pati kunjako mwe Amalawi mavuna kuti ayi kuli ndalama, tikangoti ayi kwakuti ati kuli ntchito kunja, tikunyamuka. Ku Zambia kuli ntchito, tunyamuka. Ku Mozambiki kuli ntchito, tunyamuka, opanda chilolezo chenicheni. Kodi umene koko mukapita kakakugwiransoni kuna kuti awa wabwera kuno kopanda chilolezo chenicheni, mkazi amene akakusiyanisiyani zomwe makakhala nazo mundende ku dziko la eni yake, mwabwera ku Malawi kuno mulibe kena kalikonse, simwatayaso nthawi pamenepopo? Nthawi yanu moti mugwire ndalama, mupange ndalama ku Malawi konkuno. Situkanopita kunja, kumapita nimuyenerera, koma nthawi yanu mupange ndalama ku Malawi konkuno, mapeza kuti nthawi ija mumanyamuka, kunyamuka ndi anthu oti simukuwadziwa kuti akakugulitsani kapena akakuphani, simukudziwa. Kupita kumene kuja kukataya nthawi yanu pachabe, ndikumabwera mulibe kena kalikonse. Nde mukamabwera kumene kuja kupeza kuti anzanu ali pena pake, vyoze kuti mukuwalodza, muyamba kuba, mukaberanso. Ngati ufuna kupita kunja, pita munjira yoyenerera, osati wina akunamize. Pita munjira yoyenerera, kagwire ntchito yako moyenerera, nde pamenepo zithandizana Amalawi, osati kuti tingotengeka munthu angobwera, hayi inu ndi banja lanu ndaganiza kuti tiyeni, ndaona kuti mukuvutika kwambiri, tiyeni ndipiteni kukulika ntchito kena kake mukalima mminda. Makamaka mmamidzi munthu amene akumatengeka kwambiri, sinangamazona kuti tifuna nafenso tikhale ngati ankolo aja, tikhale ngati anti aja antawuni aja, tiyeni mukagwire ntchito kapena mukalime fodya yanja. Of course muno kumalawi zimachitika, amachoka anthu kunsanje, kuchikwawa, kupita kumpoto kukagwira ndithu ma estate a anthu. Sinanga kumpoto paja anthu ambiri amakonda zolimalima, kuti ndithu tima estate, mafamu anthu ali nawo, akagwira kumene kuja, amapasa timanyumba. Koma kunoku ndi kumalawi, kumalawi kungoti ngati kuli Malawi konkuno, pamenepo ndi abola mkoni mazona kuti chiyonse mene angachitike toti nding'ang'ang'ala kwa wina andithandiza. Koma upite kwinako, language sikuidziwa, chankhulo chakumeneko konchina china choti iweyo kuti uchiphunzire msanga ndipovuta. Koma ukapeza zona kuti ukanyamuka wautali ndi munthu oti sukumudziwa komwe. Ena amakhala ndithu abale athu, abale athuwo timangotengeka nawo noti pakamwa nawo samakhala, ngochenjera pakamwa, ona kuti ayi ankolo ali ku Zambiyako ali ndi famu, anzawo ali ndi famu, akuti afuna munthu akagwire ntchito. Inu mwanyamuka pamene pacha, ana amanyamula ting'ono ting'ono, mupita nawo kumene kuja. Kumene kuja simuzoti akakusiyani ku mikango, simukuzidziwa. Papa nopo kutchuka kwambiri noti kodula na ziwalodzi, chotsani malo manowa maso akakuchotseni kumeneko. Mwakabwera kumene kodanda kuti aya anandiphera wakuti. Mwayiwala zoti nokha kusaganiza, nokha kusapanga chisankho chenicheni choyenerera. Amalawi kwamba lero, tiye tipangeni chisankho choyenerera mabanja mwathumu. Achinyamata, tiye tipangeni chisankho choyenerera. Inde tikufuna ntchito, ntchito zikusowa kumalawi kunoko, kuti tikunyamuka tikupita ku Mozambiki tikagwira ntchito. Now just imagine, anthu uchinji kokha anthu 72, ma cases 15. Just imagine, sikalekaleso, dzanadzanali kapeza tikugwira anthu ena ndoti anthu 11 amene akupanga zinthu kuti akunyamuka kumalawi kuno akupita kunja konoti kosayeneranso ngati kumeneko kwayi, oti zimene akapanga sakuzidziwanso zenizeni. Ayi, tikagwira ntchito kumuje mufodya, akuwuzani kuti mwagwira ntchito mufodya, akunena chilungamo. Munthu kuti akagwira ntchito mufodya, adakuonetsani munda wake unoti chithunzi cha munda iyi ndi uyuyu ndi chichi, anthu amene mukagwira ntchito ndi awawo. Anthu osabwera okha kuno kuzapangani njira yoyenerera bwanji? Ndipo immigration, tithandizeni, osamangogwira anthu akunja, pitirizani kugwira Amalawi omwe, Amalawi anzathu omwewa. Akamapita kunjako mudzialetsa, chifukwa anthu iyi ndi ntchito yanu a immigration. Suti ntchito yanu kuti muzingogwira anthu akunja kuti akuchoka kunja akubwera kumalawi kuno, ayi. Amalawi akamachoka kuno pita kunja, afunseni chinthu choyenera mupita, chiphaso yanu choyenera chomwe chopitira kunja chili kutiko? Ndipo mtimanjira tonse imene amabisala azimalawi, amadusa kwa Amalawi umu kuna kuti azithawa kumalawi kuno, kudziko kwathu kuno, azikapita kumene akumapita ku Zambia, ku Mozambikiko, tonseto mukatchere, mutchere ndithu. Yesisana Amalawi nawonso muzapanga chipikisheni kuti Mmalawi nzathu yapita kunja ali ndi chiphaso choyenerera, osamangopanga noti aja ozatenga boda basi takagula katundu kuti saka akasowa kodusa kwina kulikonse azadusanso pomwe bayi. Kumaonetsetsa kuti timakwalalamu timene amadusiramo Amalawi azathu timaboda tosayenerera ati muzikatchera umene koko, kuyesesena kuti Mmalawi ina aliyense ali mchinthu choyenerera kupita kunjako, chifukwa amazoti boma ndimene limavutika, mumapezanso ndalama kuti zikatenganso anthu kuja mmene apita kuja. Ayi, ife tikuvutika kuno, tikufuna Amalawi muzatithandize, na president mutithandize. Mampanga ngati kuti munthu uja ndolakwika, pomwe ayi, munthu uja salolakwika, tokhafe ndamene tilolakwika. Tikamapanga chinthu tiziganiza noti tikupanga chinthu ichichi chitithandiza. Azathu ena akamapita ujoni amakhala ndi mapasipoti ambiri, amakhala ndi mapasipoti, koma ena anapita ujoni mosayenerera, ukapeza zina kuti ziphaso zoyenera zija alibe. Mmene ujamba kuvutika kwamba kuti ife tifuna tithandize kuno, tithandizeni kuno, mmene tikukhala kwakutivutitsa, akutizuza mmene tikukhala. Ngati zinachitikanso ku Kuwait nthawi ija, ku Kuwait sitikukana anthu anapita ndi ziphaso, komano kumene zinakachitika kumene kujako zonse ine kuti kumene amapitako mapeza kuti anthu aja amavutika, atsikana makamaka, mapeza kuti akuavalika dzimipango, pomwe kumalawi kuno ife sitinazovala mipango, eh? Mwavala chimpango, mapeza kuti atsikana makhala mnyumba osayenda, kuti akayenda ndoti ndi mlandu, amuna ini akafusira. Nde munthu muganize kuti miyezi 3 yonse ukakhale nyumba, ukhala munthu wabwinobwino? Kamwina wakhalako zaka 3 ukakhale nyumba, ukhala munthu wabwinobwino? Anyamata amene aliko bola, komano tikamapita kumalo tiyeni tionetsetseni kuti kumalo amene tikupitako koyenerera kuti tikagwireko ntchito, anthu wake ndabwinobwino. Anzathu amene mumatenga anthu mumapitisa ku Zambiyako, chonde yesetsani noti muyende njira yoyenerera, kuti a immigration nawonso adziona kunoti anthuwa akuyenda njira yoyenerera, kunoti munthu uyuyu kumene akupitako akupita koyenerera, nawonso azikapanga chipikisheni kuti kumenekoko. Nde chonde tiyeni tiyesetsa, immigration, tathandizani ndi Amalawi anzathuwa amene akusowawa, amene akumakopekawa, amene akumabedwawa. Koma zomwe tili zoti adzibazi ndi zosayenerera, chabwino, fine, munthu wekha wapanga decision yoti ndifuna ndipite kwakuti ndikagwire ntchito, pamene pomwe tikhoza kumvetsetsako, komabe nkosamvetsetsa be, kusinanga zati musabe ife tomwe. Komano enawa amene akumaba ana awa, ana ang'onoang'ono, zikagwiritsa ntchito mumafamu, mwakagwiritsa ntchito mumanyumbamu, chonde ana awa siyeni agwire ntchito, aphunzire kumalawi kuno kuti adzakhale atsogoleri athu apamawa, usati kuba kuti kamwana aka kamasikini kungokagwira wautali mupita nawo mmene akapangana muchidziwa. Ena amapeza kuti amapezera ana aja akapangisa uhule, sitikudziwa. Ena akagwiririra anyamata omwe aja. Fa pano za ugay ndezatchuka, kuti anaja akagwiririra, umakayika malo osayenera. Ndi Amalawi, tenchonde tiyesetse kankhalidwe akaka kasinthe, chifukwa tokha ndimene tikumapangisa kuti trafficking ichuluke kumalawi kunoku. Adzitiba ndithu kumalawi kunoku. Pakukhala tipeze tizikhala moti tikukhala mwacheno kuti mwina wina andibera mwana wanga, mwina wina kupeza ana ziyamba kanika kuti ana azipita masukulu, ambokanika kumapitanso masukulu fa chaka kankhalidwe kamene kaka. Fa enaso amene amaba anthu ndi Amalawi anzathu omwewa. Papeza kuti wina ndi wankhomo lathu lomwelo limene tikuchokera lomwelo, limene akatitenga akatigulitsa kwa anthu ena. Amalawi, tente chitidwe uyu tisinthe. Tikapanga zimene titikulana m'Malawi muno. Ndimene mapangira pano pa Malawi YouTube page. Dzina langa ndi Irene Moyo, nalinso ndizanga King Kadeshi. Osaiwala panga like, comment and subscribe kuti tizikupatsira mbeni zambiri zimene zikuchitika ku Malawi kuno, kuti tina tinkhani omwe simumamva kwinaku zimene zikuchitika Malawi kunoku mudzimva ndithu, kuti kodi ku Malawi kumuzi kwathu kuja kuchitika chani. Enanso tili m'Malawi momuno, koma nkhani ngati zimene sititani, timakhala kuti sitikuzidziwa noti nkhani zizi ziliko, chifukwa peza kuti news zinaja sangakwanise kunena zonse nkhani. Thanks.